defnyddwch ystafell ddosbarth fwyaf Cymru ac ewch ar daith. Gan ddysgu yn, am ac ar gyfer yr amgylchedd naturiol. Gall hedyn syml fod yn gatylid i ddetectif hadau, ymchwilio a dysgu am yr hyn y mae'n ei gymryd i hadau egino a thyfu'n goeden fawr. Ddysgwyr ddarganfod hanfodion bywyd ac yn rhoi profiadau ymarferol mewn cyd-destun byd go iawn. Ei galluogi i wneud penderfyniadau gwybodus ynghylch y camau y gallant eu cymryd i helpu i ofalu am ein byd naturiol. Cyfoedd Naturiol Cymru. Eich helpu i addysgu, dysgu ac archwilio yn yr awyr agored.